الفاتحة قراءة ياسين والتهليل والتسبيح والدعاء والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم إلى روحه الإمام الخطيب الحبيب حامد بن عمر بن حامد وسيف الكوفة الحبيب أحمد بن سعد والحبيب عبد الله بن سعد والحبيب علي بن عبد الله بن سعد والحبيب علي بن سعد والحبيب عمر بن حامد الحبيب علي بن عمر بن حامد الحبيب حامد بن عمر بن حامد بن علي بن حميد الحبيب عبد الله بن علي بن حميد الحبيب أكي بن علي بن حميد الحبيب عمر بن علي بن حميد الحبيب عمر بن علي بن حميد الحبيب بن حامد بن محمد بن حميد الحبيب عبد الرحمن حميد الحبيب أحمد بن عبد الرحمن حميد الحبيب علي بن حميد الحبيب محمد بن حميد الحبيب محمد بن حميد حميد الحبيب عبد الله بن علي بن حميد محمد بن علي الحبيب حامد بن محمد الحبيب خالد بن سعد الحبيب الصابين أبو بكر سعد الحبيب أبي الفقيه الحبيب أسطي بن زكاة الحبيب صالح بن حميد الحبيب عمر بن عمر الحبيب صالح بن الصابين محمد زكاة الحبيب أبو بكر بن سعد والحبيب عبد الله بن سعد والحبيب علي بن قنده الحبيب مسلم بن سوى الحبيب علي بن عبد الله بن أبو بكر بن حميد الحبيب لطيف بن أبو بكر بن حميد الحبيب حمزة بن حمام بن سوى الحبيب علي بن جدوس الحبيب محمد بن جدوس الحبيب عبد القادر بن سباقور الحبيب علي بن عبد الرحمن بن سهى والحبيب أبو أحمد وبيع الركاب وأبو أحمد وهي عبد الركاب والحبيب محمد بن علي بن عبد الرحمن منور الحبيب رشدي بن أسحى الركاب بن حسن سهى والحبيب وهو رقية بن صوب وزهن مكي وباشر وباشا من تياب النمي وباشا النمي وبفاطمة النمي وبابا زبير النمي وبابا دوبيت الرحمن النمي وبابا سامع من النمي وبابا زنسا وبابا زنسا وبابا نو من تي سالم سا وبابا محاني من بنت سنسا وبابا سيحا بنت أحمدي وبابا نبي سا بنت أكيب النمي وبابا نعمة بنت النمي الإمام الخطيب الحبيب عبد القادر بن الفقيه الحبيب عبد الله بن القادر الفقيه الخطيب الحبيب عبد القادر الأشقر الولي بن سعد بن المسيح بن مكان الحبيب صالح بن دينار الخطيب الإسلامي الحبيب عمر بن منصور بن موسى بن سعد بن حسن الشيعة بطه الشيعة بتصويره الحبيب جعفر بن الكعب الكتب الحبيب أبو الكعب وسيف سترة الحبيب السيد سيف وتيكو بسال وسبيلات الحبيب عبد الله بن هداد وحبيب أستاذ مسلم كعب صاحب حبيب فيصل بن عثمان هيد Saya Alwi Muqtadim Musab, saya Mekil Musab, saya Mubuk Musab, saya Salim Dr. Atas Al-Imam Al-Habib Salim Al-Hati Habib Muhammad Sumi, Habib Ali Baskab Imam Masjid Al-Mudah Habib Idus bin Al-Qasimid Ainu Talib Ulama Habib Abdullah bin Usab Habib Usman Asri, Habib Abdul Qadir Skab Habib Musa bin Agab, Habib Gosir Usab وحبيب قاسم صاحب قاسم جاكو كواه من زار وبابا رغوا بدهيل Ustaz Papi Asli wa Musalimati wa Qulukum wa Nabi Amazin Sab wa Zamba wa Kapamati wa Sidar wa Tulisa khususan awali al-Muqalam al-Habib Abdul Rahman Nabi wa Syahid Alwi Nabi wa Ami Hamid Rahman Nabi wa waladi Syahid Ahmad Alawi bin Ahmad Alham bin Abdul Rahman Hamid wa ila hadatin Nabi Syahid Fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil Hakim Innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qawman ma unzira abahum wa hum ghafilun qawlu ala aksarihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal adqani fahum muqmahun من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني ذل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم من والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا
لنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تجزون نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شكر فاكهون وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم عهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق ولا يعقلون نمنع الشهر ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل أفضل صلاة على أسر مخلوقاتك حبيب سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما تستطيع المسلمون اللهم صل أفضل صلاة على أسر مخلوقاتك حبيب الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كل ما تذكر بالله وصلى الله تعالى من أصحاب سيدنا رسول الله سيدنا أجمعين وصلى عليك ولا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم من كل الذي طبعنا نفسها تبنى إلى الله أرضي بأنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أي مطهر وآله من تبع وآله من تعالى من العالمين اللهم اجعلنا لا إله إلا الله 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 لا إله إلا صل عليه وسلم يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان
أستغفر الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله العظيم. يا الله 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 يا الله. صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. حياة القدس والثلاثة منكم الله نطيب والمعجة من جمعنا هونا بسببهم أن الله يغفر لهم ويرحمهم واسم الجنة برحمتي وولي الخاصة وعامة المسلمين عما بلا حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. هذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. واسع كرسي السماوات والأرض على يوم القيامة وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له بسم كفوا الله أحد. الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس لا يسر أسواس الخناس الذي يسر في صدور الناس من الجنة والناس. الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملائكة الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اجعل واصل وتقبل رمضان من القرآن العظيم وما حللناه من لا إله إلا الله ما سبحنا من سبحان الله بحمده والصلاة على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بهذا المجلس المبارك. هادية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة ونور صدقتك متقبلة نقدمها نحيي إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين هم إلى روح آبائي وإخواني وسائر الأنبياء والمرسلين وجميع عباد الله الصالحين ثم إلى سيدنا المهاجر الله أحمد موسى وسيدنا المكي مقدم محمد علي وعلي وأصولهما وفورهم ثم إلى أرواحهم اجتمع لها ونبي سلم على المطلب بهذا الإنقاذ بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويجنب برحمته ووالدهم الخاصة وجميع أمة المسلمين عامة أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم اجعله فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار ونجاة لهم من النار وعتقا لهم من النار وسترا وحجابا لهم من النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجمعنا واياهم في دار كرامتك مستقر رحمتك ومحل اوليائك مع الذين علمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة ولن السهالة والجمال والسعادة والبركة في كل الدنيا والدنيويات والأخروية مع تمنينا والسلام والعافية من جميع الشرور بالخير والعافية وإلى روح الإمام صاحب الراتب قدس العشاء وقدم إلى رحمة الله بن علوي الحداد وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون فإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين لا إله إلا الله لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل على وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على وسلم أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا والإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا والإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا والإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم آمنا بالله والآخرة آمنا بالله والآخرة آمنا بالله والآخرة يا ربنا وفقنا والذي كان منا يا ربنا وفقنا والذي كان منا يا ربنا وفقنا والذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام من أهل الإسلام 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 يا قوي يا متين احفظنا الظالمين يا قوي يا متين احفظنا الظالمين يا قوي يا متين احفظنا الظالمين أصلح الله المسلمين صدق الله المسلمين أصلح الله المسلمين صدق الله المسلمين أصلح الله المسلمين صدق الله المسلمين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا قدير يا حكيم يا أمير يا
وأصحابه الأكرمين وأزواجه الطاهرين المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وأنا معه فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الذين كفروا الناس. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وذريته أن الله يغفر له ويرحمه ويعلي درجته في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزبهم ويرحم ويرزقنا محبته ويتوفنا على ملتهم ويحشرنا في زهري بسم الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
لسيدنا وقدوتنا فقيه مقدم محمد بن علي بعلوي وأصولي وفروعي وجميع سيدنا علي وعلى بأن الله في درجتهم في الجنة وينوي ضرائعهم ويريد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة بسم الفاتحة. رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة للجامع سادتنا الصوفية والجامع علينا تعالى المشرق علينا مغربها بارك وبركات يا من يقر الله بالجنة وينبي الله ويمن علينا ببركاتهم وأسرار أنوارهم في الدنيا والآخرة ويليقنا بهم بغير ملوك وعافية بسم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Fatihah. Amin ya rabb. وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وآل بيته وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد محمد وسلم المحسن والقرآن العظيم. تعالى بكل خير وكل خير وأنت يا مولانا محمد تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأولادنا وأموالنا وأهلنا وأصحابنا وأحبابنا من كل مهنة وفتنة وبؤس وعياء إنك ولي كل خير ومقدر بكل خير ومحسن بكل خير يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولشيخنا في الدين ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وأدخلنا الجنة ونجينا من النار. اللهم اصلح لنا شأننا كله. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وعافنا ولا تحرمنا وارضنا ورض عنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. اللهم Amin.
صل على محمد يا رب بلغنا نحضر اللهم صل على محمد يا رب نوشنا بنور اللهم صل على محمد يا رب أسلم الدعاء اللهم صل على محمد يا رب لا تقطع رجانا اللهم صل على محمد يا رب إحسانا وأمانا اللهم صل على محمد يا رب واسكننا جنانا اللهم صل على محمد يا رب أجرنا من عذابك اللهم صل على محمد يا رب واختم بالمشتاق اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم على الغيبين منا منا يا من الغيبين سلمنا منا يا من الغيبين منا منا يا من الغيبين منا منا يا من الغيبين سلمنا منا يا من الغيبين نجنا منا يا من الغيبين منا منا يا من الغيبين سلمنا منا يا ولد الغيبين نجنا منا يا ولد ولد يا جلوت بنا بمنا إلى ولد ولد يا جلوت بنا مسلمين يا ولد ولد يا جلوت بنا بمنا إلى ولد ولد يا جلوت بنا والمسلمين يا ولد ولد يا جلوت بنا بمنا إلى ولد ولد يا جلوت بنا والمسلمين يا لطيف بهدي يا عليم بهدي يا عظيم بهدي وتوفيقا يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله يا لطيف بهدي يا عليم بهدي يا عظيم بهدي وتوفيقا يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله يا لطيف بهدي يا عليم بهدي يا عظيم بهدي وتوفيقا يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا خبير يا معين يا حفيظ يا حفيظ يا خبير يا معين يا حفيظ يا حفيظ يا خبير يا معين يا الله التوبة توبة المغفرة والجمال الدنيا والآخرة يا الله التوبة توبة المغفرة والجمال الدنيا والآخرة يا لا يزل لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي العلوي ربنا يزل لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي العلوي ربنا يزل لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي العلوي جزا الله سيدنا محمد أن خيرا جزا الله سيدنا محمد أن وهلك جزا الله سيدنا محمد أن خيرا جزا الله سيدنا محمد أن وهلك جزا الله سيدنا محمد أن خيرا جزا الله سيدنا محمد أن وهلك لا إله إلا الله الموجود في كل زمان لا إله إلا الله الموجود في كل مكان لا إله إلا الله المذكور في كل لسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله
من أسباب يا رب يا خلق لطفي يا جميع السعي يا جميع الستر يا عليم لا يعلى يا كريم لا يبخل صل يا رب على سيدنا محمد وعلى اله وسلم ورضي الله تعالى عن الصحابه اجمعين والله لك الحمد شكرا والصلاه والبركه حقا ونحن عبيدك لله وانت لم تزل ذلك على ربك تسلم الفقير والمحروم والضعيف ويا مولانا كل ما خير يسر علينا كل عسير فتسر العسير عليك يسير اللهم يا من لا يهدي الى البين والتفسير حاجاتنا اليك الكثير حاجاتنا اليك الكثير حاجاتنا اليك الكثير وانت عليم بها وبصير خبير ومن خلقك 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 لا يخلقك وبحكم خلقك نجينا من لا يخلقك وبحق محمد صلى الله عليه وسلم وحسن بعينك الذي لا تنام وارزقنا بك نبيك الذي لا يرى محمد بذلك ولا تهمنا الذي قدنا والله من رحمتك يا ارحم الراحمين الحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi ta'ala wal ni'matin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi bab rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini min yawmil qiyamah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ma'asyiral habaib wal hadirin bil khusus akhina billah al-habib Ustaz Abdul Rahman bin Taufiq bin Syihab wa akhina billah Habib Rahman bin Abdul Rahman bin Hamid, juga hadir bersama kita Al-Habib Husain bin Syihab, Al-Habib Hasan bin Syihab, juga para habaib lainnya. Dan kita doakan mereka agar Allah panjangkan umurnya, agar Allah jaga mereka orang dalam berdakwah, menjaga kita, dan insya Allah Allah lancarkan segala urusan mereka. Amin amin ya rabbal alamin. Juga para hadirin sekalian yang Al-Fakir sangat hormati dan Al-Fakir cintai, tidak Al-Fakir sebutkan satu persatu namanya, namun tanpa mengurangi rasa ta'zim Al-Fakir kepada semua. Alhamdulillah malam hari ini kita dikumpulkan Allah Subhanahu wa taala kembali dalam rutinitas pembacaan Tatibul Haddad, dan insyaallah kita sebentar lagi akan memasuki daripada bulan Ramadan, bulan puasa. Makanya dibagikan selembaran daripada niat-niat puasa dan juga apa-apa larangan berpuasa tersebut. Insyaallah akan disampaikan oleh guru kita Mau'izah Hasanah pada malam hari ini kepada Al-Habib Abdul Rahman bin Taufiq bin Syihab. Wa alaihi falyatafaddal mashkura. Sallallahu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdullah wa sahbihi wa ala alihi wa sahbihi para habaib. Khusus dari Masjidil Habib Ahmad Farhan bin Hamid, oleh Habib Ahmad Farhan bin Hamid, dan begitu juga para habaib yang lain. Selanjutnya Ustaz Waihan dan hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala. Malam ini kita akan membahas masalah puasa, insyaallah. Selesaikan mungkin sebagian cabang mau dibahas sedikit, mau sampai salat wajib puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Aswab puasa. Puasa dalam segi bahasa artinya menahan makan, menahan minum, menahan ngobrol, menahan main, menahan berlarian, menahan main PS, menahan sepeda dan lain-lain. Intinya menahan. Itu makna daripada puasa dalam segi bahasa. Adapun dalam segi syariat, yaitu menahan diri dari perkara yang membatalkan puasa, mulai terbitnya fajar sampai terbenamnya matahari dengan niat tertentu. Niatnya puasa wajib, ya puasa wajib, puasa sunnah, ya puasa sunnah. Ini dibahas itu masalah waktu niatnya. Kenapa bahasa dikatakan puasa dalam segi bahasa menahan ngobrol,
Ali daripada Siti Maryam radhiyallahu ta'ala anha, ibunda daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, berfirman dalam firman-Nya, inni nadartu lirrahmani falan ukallima yawman insiya, penadar kepada Allah tidak dalam berbicara kepada manusia pada saat satu hari tersebut. Nah, itu makna dalam segi bahasa dalam segi syariat, menahan segala sesuatu daripada makan dan minum dari terbitnya fajar. Fajar sih fajar sodik. Fajar sodik bukan fajar kadhib. Fajar itu ada dua. Ada fajar sodik, ada fajar kadhib. Kalau fajar kadhib itu sebelum daripada fajar sodik, sekali watt medium sinar. Datang sekali watt, habis itu gelap lagi. Kalau fajar sodik dia sedikit tegang tapi terbit matahari terang. Nah, tapi kita ni sebelum terbit fajar, sebelum masuknya waktu subuh itu dikatakan batasnya itu mulai puasa, batas niat tersebut terakhir sampai azan subuh. Tapi di situ ada waktu imsak sebelumnya imsak. Nah, diusahakan waktu imsak itu jangan ada niat lagi, jangan ada makan lagi, jangan minum lagi. Kalau niat sebelum imsak, niat itu boleh dimulai daripada terbenamnya matahari. Waktu azan maghrib niat puasa sudah habis, niat buka puasa, niat puasa di dalam hati niatnya. Dilafadzkan itu sunnah, sebagaimana setiap habis sholat tarawih itu kadang-kadang disebut nawaitu shaumal ghadin ya. Nah, setelah itu kenapa tidak diperbolehkan kita makan, minum di waktu imsak atau merokok ataupun yang lain? Ditakutkan waktu tersebut itu sudah masuknya waktu subuh. Kenapa? Dikatakan bahwasannya kalau seandainya waktu subuh itu 4.50 pada saat ini, pemerintah itu tidak berani menetapkan 4.50, akan tetapi dimundurnya sedikit. Kenapa? Ditakutkan kalau itu tidak cocok uang melakukan sholat, salah belum masuk niat waktu tadi, berdosa loh. Yang berdosa bukan yang sholatnya, yang tanggung jawabnya pemerintahnya. Karena itu minta diundur sedikit. Nah, maka dari itu waktu imsak diusahakan jangan makan, jangan minum ataupun hal-hal yang membatalkan puasa. Nah, dalil daripada puasa itu dalam firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Oh ya, mengingatkan yang tidak ada wudu jangan pegang ayat Qur'annya ya. Pegang yang ayat ini saja. Pegang ayat Qur'annya, jangan pegang ayat Qur'annya, tapi pegang artinya. Yang mana artinya? Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan bagi kalian untuk berpuasa sebagaimana diwajibkan orang-orang sebelum kalian agar kalian bertakwa. Ibrahim, pentingnya siko-siko, barengan. Nah, bagi orang yang beriman diwajibkan bagi kita sekalian semuanya berpuasa sebagaimana orang-orang yang diwajibkan sebelum kalian agar kalian bertakwa. Nah, tujuan yang berpuasa ini takwa. Bertakwa bukan yang lain. Ya, bukan yang lain. Wong yang menahan makan, menahan minum itu tujuannya bertakwa, bukan hanya menahan makan, menahan minum baik. Tapi tujuan yang dimaksud yang diinginkan oleh Allah agar kita sekaliannya bertakwa. Sebelum turun ini ayat, sudah apa banyak sih kok baik. Sebelum turun ini ayat, dahulu orang-orang berpuasanya setiap bulan. Tanggal 13 yang ada pernah tambah 14, 15. Setiap bulan daripada bulan Hijriah tadi namanya 13, 14, 15. Setiap bulan daripada bulan Hijriah, tanggal 13 Hijriah, 14-nya, 15-nya. Nah, jadi kalau dijumlahkan banyaklah orang dahulu puasa ketimbang kita. Orang dahulu puasa kalau dihitung 36. Kalau kita 29, 25, 30. Cuma bedanya kita ini berurutan sampai 29 sampai 30. Tapi kalau orang dahulu 3 hari berurutannya. Tapi setiap bulan. Dan begitu juga dahulu bagi orang-orang yang mampu, yang bisa ada kemampuan tak galak berpuasa,
boleh membayar fidyah kurang lebih 7,5 on. Anggapnya 8 on. Anggapnya 8 on. Diberikan kepada siapa? Kepada miskin. Ketika turun ayat ini tak kasih pukul gantok. Nak kaya, nak miskin, nak mampu atau tidak, wajib berpuasa. Mungkin di situ tulis hikmah yang berpuasa. Tujuannya tadi agar orang kaya merasakan rasa lapar dari haus dari kepada seperti orang-orang fakir miskin. Nah, puasa diwajibkan pada bulan Sya'ban tahun 2 Hijriah. Tahun 2 Hijriah. Nabi SAW wafat pada tahun 11 Hijriah. Nabi SAW wafat pada tahun 11 Hijriah. Berarti Nabi SAW berpuasa daripada bulan Ramadan berapa kali bertemu dengan Ramadan ya? Ketika diwajibkan puasa 9 kali. 9 kali. Semuanya itu 29 hari galak kecuali sekali nanti 30. 29 galak kecuali sekali 30. Nah, timbullah pertanyaan. Ustaz, Nabi cuma puasa 9 kali. Kan kita kan hidup harus mengikuti sunnah Nabi. Berarti kita puasa 9 kali baik. Nabi kan cuma 9 kali. Nah, kalau nak pengen lanjutlah, tapi mati dulu. 9 kali puasa, habis itu matilah. Boleh tak berpuasa lagi? Ini ikutin Nabi. Mati jangan bunuh diri Nabi. Kalau bunuh orang, tidak minta mati. Bukan tujuan Nabi itu harus ngikut kalau tuh nih kalau ngikut ya mati dulu kan. Nah, terus hikmah puasa menahan hawa nafsu dan mengurangi syahwat. Nah, untuk mengurangi syahwat dan hawa nafsu ini dengan berpuasa. Pokoknya di dalam akad nikah, hukum nikah pertama kali itu bukan sunnah, mubah. Sunnah itu kalau ada orang yang mampu menafkahi seorang perempuan pada hari tersebut. Berapa biasa biaya makan 3 kali 50.000? Mampu. Sunnah bagi dia untuk menikah. Sunnah baru untuk nih. Kalau dia tidak mampu, berarti dikatakan mubah. Maka dari situ dia dapat kesunahan dengan cara berpuasa. Ya. Nah, kalau ada orang sudah mampu, dia sudah nikah, tapi yang repot kadang-kadang tak mampunya dalam segi resepsinya tadi. Mahal mungkin biayanya di situ. Jadi walhasil kalau diibaratkan mampu kalau sebenarnya itu kalau menafkahkan soal perempuan kalau tidak tanpa resepsi. Terus selanjutnya menjaga daripada maksiat. Daripada puasa. Selanjutnya syarat sah berpuasa. Yang pertama Islam, kedua berakal, ketiga bersih daripada haid dan nifas, yang keempat mengetahui waktu yang diperbolehkan untuk puasa. Berarti kalau wong kafir tidak sah. Wong kafir tidak sah untuk berpuasa. Begitu juga wong gila tidak sah juga berpuasa, dan orang yang haid dan nifas juga tidak sah. Nah, kalau seandainya ada perempuan ini lagi bersih nih, dia lagi haid pada saat ini, pas waktu sahur jam 3 subuh bersih dia. Bersih, maka dia wajib berpuasa walaupun belum mandi. Niat puasa walaupun belum mandi. Niat dia untuk berpuasa walaupun dia belum mandi setelah subuh. Dan kembali yang keempat, mengetahui waktu dibolehkan untuk puasa. Maksudnya apa? Tidak boleh kita puasa di hari-hari yang dilarang, seperti Idul Fitri, Idul Adha, dan hari-hari tasbih. Nah, terus ikhwan rahmat ya Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya syarat wajib puasa. Pertama Islam. Puasa memang tidak wajib bagi orang kafir dalam hukum dunia. Dia nak makan, nak minum di tengah jalan jangan heran. Itu kafir. Tapi kalau ada orang Islam percaya ini, naudzubillah min dzalik. Ya. Dalam hukum dunia memang dia tak wajib. Tapi dalam hukum akhirat dia tetap dikatakan wajib puasa. Jika dia meninggalkan, dia dapatkan hukuman seperti hukuman orang yang meninggalkan puasa. Berarti dua hukuman dia. Hukuman yang meninggalkan puasa, kedua hukuman kekafiran dia. Dan selanjutnya orang yang murtad jangan.
Murtad ini apa yang budak-budak murtad itu orang Islam yang keluar daripada agamanya. Dia masuk di Hindu, ke Buddha, ke Konghucu dan lain-lain. Nah, kalau dia murtad, wajib mengkodok puasanya. Berapa tahun dia? Berapa kali Ramadan dia tinggal? 4 kali. 4 kali dia mengkodok. Kalau dia ketika masuk Islam, 4 kali dia mengkodok daripada Ramadannya. Selanjutnya mukallaf. Mukallaf ini balik dan berakal. Ini sama seperti dalam hukum sholat. Kalau ada anak umur 7 tahun diperintahkan untuk sholat, begitu juga puasa. Kalau udah umur 10 tahun dipukul dengan pukulan yang mendidih. Ya, begitu juga puasa. Yang ketiga, mampu mengerjakan berpuasa. Bagi orang yang sakit tidak wajib untuk berpuasa. Sakit yang macam mana nih? Bukan sakit gigi, bukan sakit cinta, tapi sakit yang tidak diharapkan kesembuhannya lagi. Ya, yang tidak diharapkan kesembuhannya lagi. Ya, maka boleh bagi seorang yang semacam ini sakitnya, boleh dia tidak berpuasa tapi bayar fidyah. Di situ disebutkan 7,5 on, anggapnya 8 on. Karena plastik belum gitu kan, belum kita nak masuk ke otomatis ada belas nyampak. Jadi lemah di ke 8. Mau zakat fitrah juga ya itu ahsan, walaupun dikatakan 2,8 on wajib zakat itu keluarlah 3 kilo. Keluarlah 3 kilo. Nah, bagi orang yang sakit semacam ini ngeluarkannya setelah waktu puasa yang dia lakukan. Contoh, jangan ditakdir. Melakukan sakit, tak mampu waktu dia untuk berpuasa. Keluarkanlah fidyah tadi, tak boleh. Tapi setelah wong berbuka baru dia keluarkan. Tak boleh ditakdim. Ditakdim itu tidak berbuka. Tambahkan, di situ memang tak ada penjelasannya. Yang kamu masing-masing, pasti boleh keluarkan lagi. Keluarkan. Baik itu kalau ada pengen tambahkan di situ keluarganya tidak boleh takdim tapi setelah membuka baru dia keluar. Yang keempat, mungkin di sini orang yang bukan bepergian. Ya, bepergian apa? 82 km. Kalau kurang lagi 82 km, wajib dia tetap berpuasa. Contoh mana? Palembang ke di Walayo. Wajib dia untuk berpuasa. Begitu juga Pak Bung belum sampai kalau tak saya. Wajib berpuasa. Nah, boleh bagi orang tadi tidak berpuasa dengan 2 syarat. Ya, wong musafir boleh meninggalkan puasa dengan 2 syarat. Kalau perjalanannya 82 km. Kedua, keluar dari batas kotanya sebelum subuh. Keluar dari batas kotanya sebelum subuh, seperti Jumat. Jumat boleh meninggalkan sholat Jumat, keluar dari batas kotanya sebelum subuh. Jadi kalau mau berangkat setelah subuh, wajib dia berpuasa, wajib dia sholat Jumat. Tak boleh dia tinggalkan. Walaupun alasan tak baca, kenapa dia tinggalkan berangkat setelah subuh. Nah, kalau semacam ini contoh, kita berangkat dari sini kan Palembang. Anggapnya ke Lampung itu lebih daripada 82 km. Baru sampai Kayu Agung. Kayu Agung mungkin 70, tapi sudah lewat batas kota namun. Tapi tujuan kita jalanannya 82 km. Maka tetap diperbolehkan meninggalkan puasa. Selanjutnya rukun puasa. Yang pertama niat. Ya, niat untuk puasa wajib mulai terbenamnya matahari. Itu waktu maghrib, beduk azan maghrib boleh niat. Sampai terbenamnya terbitnya fajar sebelum imsak misalnya. Nah, niat wajib beda dengan niat puasa sunnah. Niat puasa wajib di malam hari. Puasa sunnah kalau seandainya lupa puasa sunnah niatnya boleh setelah subuh dengan syarat. Nah, kita bahas niat yang wajib dulu. Masalah niat puasa wajib, puasa Ramadan ini ada khilaf ulama. Ada mazhab Imam Syafi'i mengatakan setiap malam harus niat puasa. Kalau Imam Malik cukup di awal puasa niat berpuasa sebulan penuh daripada bulan Ramadan. Nah, mana kita Imam Syafi'i? Nah, kita niatnya 2. Niat Imam Syafi'i nawaitu shawma ghadin an adza'i fardhi syahr Ramadan hadis sanatillahi ta'ala. Kedua, nawaitu shawma syahr Ramadan kulli an ada'illahi ta'ala. Saya niat berpuasa sebulan penuh daripada bulan Ramadan. 2. Tujuannya apa? Keluar daripada khilaf ulama. Kedua,
Tujuannya apa? Kalau seandainya lupa di malam kedua lupa niat, di malam ketiga lupa niat, seandainya di antara malam 2 sampai penutupan lupa niat, sudah ditutupi dengan niat Imam Malik tadi. Kalau lupa, bukan sengaja. Lupa, bukan sengaja. Kalau sengaja, tak bisa. Ini kalau dia lupa niat aku, nah tidak apa-apa. Tapi kalau dia sengaja, tak bisa. Lupa tadi ditutupi dengan niat yang pertama di malam pertama ngikutin mazhab Imam Malik. Nah, kalau puasa sunnah boleh bagi dia tadi seandainya lupa aku niat, boleh dia puasa sunnahnya niat setelah subuh, intinya sebelum zawal, sebelum zuhur, selama tidak makan dan minum. Kecuali, nah ada kecualinya. Kalau wong yang puasa dawam, memang puasa dawam ini puasa aktif, amalannya puasa Senin Kamis ibarat tadi. Pas hari Kamis tepat di puasa hari Arafah. Lupa dia niat Arafah dan dia sudah makan minum, jangan dong. Boleh bagi dia tadi untuk niat tetap boleh tidak batal. Kenapa? Dia sudah kebiasaan untuk niat pada saat itu lupa diperbolehkan. Dan kedua, menghindari perkara yang membatalkan puasa. Ya, meninggalkan daripada pembatalan puasa kecuali lupa tidak apa-apa, seandainya makan, minum, tidak sengaja, maka tidak batal. Kecuali kalau dia teringat, saya ingat, ya, mulutnya masih ada, wajib dia keluar tidak boleh dia telan. Tanggung, sesuatu lagi, tanggung, tidak baca, batal puasanya. Begitu juga mau nak hubungan sama istri, lupa. Lagi omongan, teringat, wajib keluar. Kalau dia terus ke batal. Ya, kamu bukan itu makan itu ya, makan nasi ya, itu makan juga. Terus selanjutnya dipaksa. Kalau kau tidak makan, aku bunuh kau. Kalau tidak, ini tidak batal. Makan ya. Tapi di sini harus ada unsur tidak rela, bukan rela. Paksa, sudah makan baik. Tak baca. Tapi ada unsur tidak rela sebenarnya ini. Nah, harus ada unsur tidak rela. Ambar jangan langsung dipaksa, jangan patok kenikmatan. Ini ngeset kamu. Terus ketiga karena kebodohan. Yang tidak karena kebodohan yang ditolak oleh syariat. Dikarenakan turun jahil ma'dzur. Jahil ma'dzur ini pertama hidup jauh daripada ulama, kedua baru masuk Islam. Kalau untuk sekarang, tak kata lagi namanya jahil maksud, ada jahil. Jahil ya. Kenapa? Kita di setiap tempat sudah banyak asatidnya dan sudah banyak ulama. Kenapa tak belajar? Tak kata kita alasan ta'adzur lagi ngomong, ya Allah aku ni tak puasa gagal, aku tak tahu hukumnya, jadi tak sah. Aku tak belajar. Tak kata alasan lagi. Kenapa tidak sobat? Tidak ditoleransi lagi. Ini kenapa? Dulu zaman Nabi jauh. Sekarang sudah banyak ulama, bahkan asatid sudah masuk banyak. Desa-desa sudah banyak. Terus hal-hal yang membatalkan puasa. Pertama, masuknya sesuatu ke dalam rongga yang terbuka. Mulut, hidung, telinga, kemaluan, belakang ya. Itu membatalkan puasa kalau dengan unsur kesengajaan dan mengetahui keharamannya dan atas kehendak sendiri. Namun jika dia keadaan lupa, tidak membatalkan puasanya atau dengan sebab jahil ma'dzur. Kedua, murtad walaupun sebentar. Ya, murtad jam 7, jam 8 masuk lagi, batal puasanya. Jam 7 pagi, jam 8 sadar, bukan jam 7 malam. Malam memang belum diwajibkan puasa kita ya. Ketiga, haid dan nifas dan melahirkan walaupun sebentar. Contoh, lagi perempuan lagi puasa nih, jam 1 atau jam 3 atau jam 6 kurang nak maghrib kurang 5 menit keluar dari haid, batal puasanya. Biasa buka-buka, kalau putih tak apa. Wajib pak, kodok puasa sholat ya, jangan buka kalau kaki sini. Terus selanjutnya gila walaupun sebentar. Kamu galak puasa gila dulu aja. Selanjutnya pingsan dan mabuk sehari penuh. Nah ini contohnya.
Pingsan saya penuh. Contohnya dari sebelum subuh sampai waktu maghrib tidak sadar. Pas azan maghrib sadar. Tidak sah puasanya. Tidak sah. Hah? Kalau tidur, tidak apa-apa. Nanti dibahas. Tidur tidak masalah. Contoh, tidur kan bukan mabuk. Adong sahur makan nasi ayam, nasi lengkap sudah dari A sampai Z yang halal tadi. Minumnya tapi minum tua. Mabuk. Minum apa itu lah? Pingsan sebelum subuh. Pingsan sebelum subuh, santan maghrib sadar. Buka tidak salah sudah. Tidak, begitu juga pingsan. Dosa kalau dia sadar sebelum maghrib kau minum tidak mana? Sah dalam hukum puasanya sah. Hukum yang meninggalkan sholat tetap dia dapat dikatakan itu sholat. Begitu juga orang yang tidur boleh tidur nak sadar sampai maghrib sadar, tapi dia dikategorikan tarik ke sholat dia tinggalkan sholat. Hukum sah puasa tetap sah gitu dengan, tapi hukum yang sholat dapat lagi dia hukumnya tarik ke sholat. Terus selanjutnya bersetubuh dengan sengaja. Hubungan suami istri atau bukan hubungan suami istri dengan sengaja, dengan mengetahui keharamannya, batal dua-duanya. Kalau dia tidak sengaja, tadi gambaran tadi ya. Pak. Ketujuh, mengeluarkan mani dengan sengaja. Seperti onani ataupun menyentuh istrinya dan keluar, itu membatalkan puasa. Dan begitu juga kalau menghayat. Menghayal ini gini. Sebelum bulan Ramadan, dia ini hobi menghayal. Hayal yang lanang hayal cewek, yang cewek hayal lanang. Kalau dia menghayal gawi pasti keluar mani itu lah. Ketika masuk bulan Ramadan, dia menghayal. Tahu dia menghayal pasti mami ada tujuan. Batal. Kecuali orang yang belum katik kebiasaan, dia menghayal, katik kebiasaan tiba-tiba masuk Ramadan, ngomong, ngapain hayal bila supaya semangat puasa. Wah nih, tapi dijingok sebelum Ramadan dia tuh. Sebelum Ramadan dijingok. Kebiasaan macam mana dia menghayal? Keluar mani apa enggak? Kalau kebiasaan dia keluar mani, Pak? Sampai keluar ya, Ustaz. Tapi kalau enggak keluar apa, Ustaz? Terus muntah dengan sengaja. Batal. Kalau tidak sengaja, tidak batal. Cuma wajib dia mengeluarkan najis-najis di dalam mulut ini dengan berkumur. Masalah-masalah yang berkaitan dengan puasa akhir 8 nih. Tengah sunai baca mau baca sendiri, tidak masalah. Kalau salah pemahaman ini kok sebenarnya dibahas, insyaallah. Tapi ini yang masalah yang penting dulu. Pertama, apabila ada seorang berhubungan dengan istri pada siang hari Ramadan dengan sengaja, bukan malam hari ya. Ya, jangan salah, tidak boleh berhubungan. Rupiah tuh nikah di bulan Ramadan ini. Siapa ngomong di malam masih baca? Nah, Batal puasa. malam itu batal gitu. Ya, batal. Atau hubungan yang bukan suami istri, zina berarti. Ya, dengan sengaja, tanpa terpaksa, ya, dan mengetahui keharamannya. Pertama dia mengakibatkan bagi dia batal puasanya, sikap keluar berdosa. Wajib penahan dirinya dari hal-hal yang batalkan puasa sampai maghrib. Yang keempat, wajib mengqadai puasa serta wajib membayar kafaroh timun. Nah, kafarohnya ini ada 3, harus urutan. Kalau tak baca urutan pertama baru pindah. Pertama, membebaskan budak perempuan yang Islam. Ya, ganti gara budak-budak banyak. Ya, zaman dahulu mahal beli budak. Tak mampu, maka berpuasa 2 bulan berturut-turut. Dia batal di hari 60 hari terakhir. Terbatal, ulang lagi dia dari awal. Kecuali ketepatan dengan hari raya Idul Adha. Mungkin Idul Fitri sebelumnya yang wajib Ramadan. Nah, macam mana? Itu harus yang diharamkan untuk berpuasa, tidak batal. Tidak batal. Tetapi tidak usah puasa, tidak batal. Sedikit selesai daripada hari-hari tasyiknya, lanjut lagi. Tinggal berapa? Sehari, tinggal 2 hari, atau tinggal seminggu. Kalau seandainya 2 bulan tidak baca berpuasa berutang, memberikan makan kepada fakir miskin 60 orang. Setiap 1 orang 1 mud, yaitu 7,5 on atau lebih 8 on. Ini diwajibkan bagi yang lanang baik. Yang
Yang perempuan tidak, kenapa umumnya lanang ini yang banyak nyari duit, bukan yang perempuan. Yang perempuan jadi betul-betul angkat. Ya, ayat Quran ada masalah. Nah ini ada satu kisah. Ada sahabat Rasulullah SAW ngomong sama Rasulullah, ya Rasulullah, aku nih habis bersetubuh sama istri aku di siang hari. Maka kata Rasulullah, kau harus memerdekakan budak. Aku adik duit ya Rasulullah untuk beli budak. Maka berpuasa 2 bulan betul-betul tidak mampu ya Rasulullah. Aku kata tenang kau lagi istri aku. Maka kata Rasulullah, memberikan makan bagi miskin 60 wong kepada bagi miskin. Maka sahabat Nabi ini ngomong, aku inilah yang paling miskin ya Rasulullah. Maka Rasulullah SAW ngomong pada sahabatnya, kumpul ke makanan, tunjuk uang yang tadi. Yang berbuat, dia yang mendapat hadiah. Ya ini dari sebab itu lagi saudari mengurutan puasa, bayar budak, puasa. Yang ketiga memberikan makanan kepada bagi miskin. Terus masalah dahak. Kalau dia kocok tenggorokan, ditelan lagi dengan sengaja batal. Tapi kalau dua tenggorokan hak, tidak apa-apa ditelan. Kalau dia dengan sengaja batal. Menelan ludah itu tidak batal. Kalau ludah tadi murni dari dia dewe. Yang kedua memang suci, belum bercampur dengan darah. Ya. Kita haus, kumur apa ludah kita kumpul kan, kita telan tidak batal puasa kita. Tapi kalau ludah tadi sudah sampai keluar mulut, kita masukkan lagi, kita telan, batal itu puasanya. Jadi hati-hati masalah ludah. Terus selanjutnya itu hukum masuknya air sudah jelas. Hukum masuknya air mandi, ketika hukum masuknya air mandi kita mau enggak. Contoh kalau dia mandi sunnah, mandi Jumat, atau dia mandi wajib, itu kalau tidak sengaja tidak batal. Berarti mandi wajib tidak bakal sampai yang dohe ujung kopeng, kecuali pasti masuk itu mandi, tidak batal. Kalau mandi biasa untuk jaga ibadah masuk banyu, batal itu bos. Maka hati-hati kalau mandi biasa jangan berjebak-jebuk. Kalau mandi kolam renang tidak mana, tidak batal. Boleh hukumnya makruh. Tapi pertanyaan jadi masuk anggota tubuh tak titik kolam renang? Longgar masuk banyu tak? Pasti. Maka dari situ dikatakan batal. Memang hukum awal boleh berenang, mubah, makruh. Tapi dijengok. Ketika dia berenang masuk dah masuk Batal. Selanjutnya orang yang muntah ya wajib hukum. Yang terakhir di sini yang ke-8 kita langsung, ke-7 sudah tadi dibahas. Masalah berbagai konsekuensi bagi orang yang tidak berpuasa atau membatalkan puasa Ramadan. Yang pertama, wajib qadha dan membayar denda. Itu siapa? Sudah diwajib qadha plus bayar denda. Pertama, jika membatalkan puasa demi orang lain, seperti perempuan yang lagi mengandung atau yang hamil, takut dia puasa atas anaknya, maka dia wajib qadha dan bayar fidyah. Yang kedua, mengakhirkan qadha puasanya. Contoh gini, kita Ramadan kemarin ada qadha puasa, sampai datang Ramadan ini belum diqadha lagi, wajib dia bayar fidyah. Terus wajib sampai berapa tahun dia tinggalkan, ketemu Ramadan berapa kali qadha. Ya. Kedua, wajib qadha tanpa denda. Ini bagi orang yang berniat puasa di malam hari tapi lupa dia niat lupa di malam hari. Kedua, yang orang yang batalkan puasa dengan selain jima, selain hubungan suami istri di siang hari. Ketiga, perempuan yang hamil atau yang menyusui takut sama dirinya atau takut dirinya sama anaknya. Yang ketiga, wajib denda tanpa qadha. Ini orang yang tua yang tidak diharapkan kesembuhannya lagi. Yang keempat, tidak wajib qadha dan tidak wajib denda bagi orang yang hilang tanpa disengaja. Wallahu a'lam. Bisa. Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kalau ada yang nak bertanya, dia tulis. Betul, nanya akhir. Itu bayar fidyah tuh kan? Sebut nama. Nama saya akhir Ustaz. Hari ini. Betul.